Bismillahirrahmanirrahim. Faslun tawiki ku pasal. Fa'alaika moko wajib ngatasi sira biqati hadhil aqabati kelawan ngatasi ikilah tantangan asyadidati kang abot almaniati kang kuat, kang kokoh. Karena mani'ah itu artinya kalau dilawan dia akan melawan balik, itu mani'ah. Kuat, sulit dilawan. Bidafi hadhil awaridi kelawan nolak ikilah pira-pira cegatan, yaiku apa? Rizki, akhtar, masaib, qada. Ya, qada, masaib. Berbagai macam musibah. Al-arba'ati kang papat. Wa izahati illatiha lan ngilangi penyakite awarid. Ya, engkau harus mengatasi tantangan ini, mengobati penyakit 4 itu yang datang dari 4 awarid itu. Wa illa lamun ora fala tada'uka. Fala tada'uka. Mongko orang ninggal apa awarid tazkuru eling sira maksudaka ing tujuan ira minal ibadah sang ibadah wa tatafakkaru lan mikirake sira biha ing dalem ibadah fadlan kelawan punjul tegese apalagi fadlan hal kelawan punjul an tudrikaha saking yen to nemu sira ing ibadah fatuhassilaha mongko ngasilake sira ing ibadah. Kalau ndak kamu atasi tantangan ini, ya engkau tidak akan dibiarkan untuk memikirkan tujuanmu dengan ibadah itu dan memikirkannya. Engkau tidak akan dibiarkan mengingat tujuanmu dan memikirkannya, yaitu ibadah itu, apalagi melakukannya dan menghasilkan ibadah. Wa innal kulli wahidin lasdune ku tetep kedue saben-saben siji minasangking awarid syaglan perenggawean sagilan kang nungkulake ajilan ing dalem saiki wa ajilan lan ing dalem mengko. Dari setiap awarid itu 4 macam itu, rizki, akhtar, qada, masaib, itu masing-masing membutuhkan kesibukan tersendiri untuk mengurusinya, baik sekarang maupun nanti, terus menerus selama-lamanya. Summa inna azamaha nulis dune paling agunge awarid wa dhalahalan paling angele awarid iku amru rezeki, urusan rezeki wa tadbiruhu lan pernatane rezeki fa innahu mungkosdune rezeki iku albaliyatu bencana al-kubra kang gedhe, cobaan kang gedhe li ammatil khalqi kedue umume makhluk yaiku menungso abad gawe payah apa rizki nufusahum ing pira-pira awake makhluk wasyagolat lan nungkulake apa rezeki kulubahum ing pira-pira atine makhluk wa aktsarat lan gawe akeh apa rezeki humumahum ing kesusahane makhluk wa dayya'at lan ngilangake rezeki amaruhum ing pira-pira umure makhluk wa azamat lan gedheake gawe gedhe apa rezeki sayiatihim ing pira-pira keelekane makhluk wa auzarohum lan pira-pira dosane makhluk wa adalat lan ngenggoake apa arid rizki bihim kelawan makhluk an babillahi ta'ala saking lawang Allah ta'ala wa khidmatihi lan ngabekteni Allah, ya, memalingkan dari pintu Allah untuk mengabdi kepada Allah, dipalingkan kepada apa? Ila khidmatid dunya, maring ngabekteni dunya, mengabdi kepada dunia. Wa khidmatil makhlukina lan
ngabekteni makhluk, menghamba kepada makhluk. Fa'asyu mongko padha urip sapa makhluk fid dunya dalam dunya fi ghaflatin ing dalam lali wa zulmatin lan peteng wa ta'abin lan payah kesel wa nasobin lan angel kangelan ya wa mahanatin lan kehinaan wa dzulin lan asor. Gara-gara rezeki inilah ya ini banyak manusia menjadi payah, menjadi capek, hatinya tersibukkan oleh urusan rezeki ini sehingga menjadi banyak kesusahannya, hilang umurnya, menjadi semakin besar kejelekan-kejelekannya dan dosa-dosanya, dan dia terpaling dari pintu Allah, dari khidmah kepada Allah untuk kemudian berbakti, mengabdi kepada dunia dan mengabdi kepada makhluk, sehingga mereka hidup di dunia ini dalam kelalaian dan kegelapan, kepayahan, kesulitan, kehinaan, kerendahan. Wa qadamu lan teko sapa makhluk ilal akhirati manang akhirat mafali sahale padha bangkrut. Mereka datang di akhirat dalam keadaan bangkrut. Baina aidhim haile iku tetep ing dalam ngarep makhluk al hisabu ta hisab wal azab lan azab illam yarham lamun ora paring welas sapa Allah taala bi fadlihi kelawan kanugrahane Allah. Kalau tidak dirahmati oleh Allah, mereka akan menghadapi hisab dan azab. Wal iyadu billah. Wanzur lan nyawa sira kam ayatin ya utawi pirang-pira wae ayat anzala iku nurnake sapa Allah taala Gusti Allah fi zalika ing dalam mengkono-kono perkara rezeki wa kam zikrin wa kam zakara ngono wa kam zakara lan pira wae ing pira wae zakara nutur sapa Allah taala min wa'di saing janjine Allah domani lan jaminane Allah wa qasamahu lan sumpah ya. Sapa Allah ya. Hu ing jaminan ya la wa qasamihi ngono lho min wa'dihi wa domani wa qasamihi lan sumpahe Allah ala zalika ing atase mengkono-mengkono urusan rezeki. Allah menjamin, Allah sudah menjamin berapa banyak kali Allah menyebut di dalam Quran itu tentang rezeki. Berapa banyak Allah membuat janji dan jaminan dengan sumpah bahwa Allah akan menjamin rezeki itu. Walam tazalan ora gingsir sapa al anbiya'u para nabi wal ulama ulan para ulama iku ya'izuna padha nasihati sapa nabi lan ulama annasa ing menungso wa yubayyinuna lan padha njelasake sapa nabi lan ulama lahum maring menungso at-thariqa ing dalan kang bener yusannifuna lan padha ngarang sapa ulama lahum kedue menungso al-kutuba ing pira-pira kitab wa dribulan padha gawe sapa nabi lan ulama lahum kedue menungso al amsala ing pira-pira contoh teladan wa yukhawifunahum lan padha meden-medeni sapa nabi lan ulama ing nas billahi taala kelan Allah taala wa hum hale utawi nas menungso ma'azalika sertane mengkono-mengkono kabeh sing dilakoni dening para nabi lan para ulama untuk menasihati dan mendorong mereka untuk menempuh jalan yang benar. Iku layah taduna tetep wae ora oleh pituduh sapa nas, walayat takuna ora padha takwa sapa nas. wala piye to iki. Itma'anna yatma'innu wala yatma'innuna lan ora anteng sapa nas ya. Balhum balik utawi nas iku
fi ghamratin ing dalem apa jenenge ing dalem apa ing dalam ya apa belepotan ya dalam apa jenenge ya belepotan mindalika ya banyak apa seperti orang yang dicelupkan kemudian apa namanya dia menjadi basah kuyup gitu. Mindalika saya mengkono-mengkono urusan rezeki laya zaluna ora gingsir-gingsir sapa nas ku ya khofuna padha kuwatir sapa nas ay yafutahum ing ento ngepodi hum ing nas apa gozaun mangan awan au asyaun utawa mangan bengi. Manusia itu ya para nabi, para ulama itu sudah melakukan segala hal untuk menasihati mereka. Ya Allah sudah menurunkan sekian banyak wahyu jaminan janji tentang rezeki ini. Para nabi, para ulama melakukan semua yang bisa dilakukan untuk mengingatkan manusia tentang masalah ini. Tapi tetap saja manusia itu tidak bisa menerima petunjuk. Mereka tidak bertakwa, mereka tidak bisa tenang hatinya. Bahkan mereka terus-menerus berlepotan di dalam masalah rezeki ini. Mereka tidak bisa berhenti mengkhawatirkan rezeki, mengkhawatirkan bahwa mereka mungkin tidak akan bisa punya makanan untuk besok atau untuk malam harinya. Artinya khawatir tentang rezeki. Wa aslu dzalika ta asale mengkono-mengkono tingkai menungso, keadaan manusia yang begitu sulit untuk disadarkan tentang masalah rezeki ini, kullihi ya sekabiane dalik iku qillatut tadabburi sithike mempelajari li ayatillah subhanahu maring pira-pira ayat Allah subhanahu wa taala wa qillatit tafakkuri lan sithike mikir-mikir fi sunaillahi ing dalam pira-pira karyane Allah wa tarki tadakkuri lan ninggal angen-angen li kalami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maring dawuhe Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa tarku ta'ammuli lan ninggal angen-angen di aqwali shalihina maring pira-pira dawuhe para wong saleh ma'al istirsali sertane ngumbar ngujo liwasawisi syaitani maring godaane setan wal isghai lan nengkleng mendengarkan dengan serius dengan apa namanya mendengarkan dengan rasa tertarik untuk mengikuti isghai nengkleng cara Jawane nengkleng ila kalamil jahilina maring gunemane wong goblok-goblok kok dirungokno ya. Kenapa kok manusia kok menjadi sulit sekali begitu? Tetap saja mereka terlalu gelisah masalah rezeki ini. Padahal ya Quran tidak kurang-kurang, para nabi, para ulama tidak kurang-kurang menasihati kok masih saja mereka gelisah.
Itu asalnya dari mana? Karena mereka ya kurang mempelajari ayat-ayat Allah, kurang memikirkan karya-karya Allah, bagaimana Allah menciptakan segala sesuatu dan menakdirkan segala peristiwa dan keadaan. Mereka kurang memikirkan dawuh-dawuhnya Kanjeng Rasul Muhammad SAW. Mereka tidak mau memikirkan petuah-petuah dari orang-orang soleh, dan mereka bahkan mengumbar setan menggoda, mengumbar godaan-godaan setan. Mereka tidak mau menangkal godaan setan. Manut saja, digoda begini mau, digoda begitu mau. Dan mereka bahkan justru suka mendengarkan, tertarik pada omongannya orang-orang goblok. Wal ihtiraru lan tertipu bi'adatil ghafilina kelawan pira-pira kebiasaane wong-wong kang lali hatta tamakkana sing manggon apa asyaitonu setan minhum saking nas. Ya. Mereka tertipu oleh kebiasaannya orang-orang yang memang lalai, memang tidak ingat akhirat, tidak ingat ibadah, sehingga kemudian setan ya mendapatkan tempat yang mapan di dalam dirinya. Setan itu mendapatkan tempat yang mapan di dalam dirinya, sehingga bisa leluasa menggoda dan membujuknya. Barosahat lan dadi jero menancap, tumancep apa al-adatu pira-pira kebiasaan fi qulubi ing dalem atine nas. Fata'adda mongko nekaake bihim kelawan nas apa zalika mengkono-mengkono tumancepe kebiasaane wong lali ya nekaake ila dhafil qalbi maring apese ati wariqatil yakin lan ringkihe keyakinan. Semua itu membuat hati mereka menjadi lemah dan keyakinan mereka menjadi ringkih lemah. Wa amal akhyaru anapun utahe pira-pira wong pilihan, orang-orang terpilih. Akhyar iku wong pilihan. Alladzina yaiku wong-wong hum kang utahe alladzina iku ul absari wong-wong kang duweni pira-pira kewaspadaan. Wa arbabul jiddi lan wong kang duweni kesungguhan. Ya wal istihadi lan yo perjuangan. Ya. Fa absaru mongko padha ningali sapa akhyar tariqas samai ing dalane langit. Falam ya'ba'u mongko ora merduli sapa akhyar bi asbabil ardi kelan pira-pira sebab bumi, sebabe bumi. Orang-orang pilihan yang mempunyai kewaspadaan, ketajaman hati dan memiliki kesungguhan dalam perjuangan, mereka fokus melihat kepada jalan langit dan mereka tidak peduli pada sarana-sarana apapun di dunia ini. Ya. Fokus kepada langit, yaitu jalan ibadah, jalan khidmah kepada Allah. Wa atasamu lan podo gundelan berpegang teguh sapa akhyar bihablillah kelawan taline Allah. Falam yaktasiru mongko ora padha kakean sapa akhyar bi ala aqil khalqi kelawan pira-pira gantungane makhluk. Ya, tidak punya terlalu banyak ketergantungan, mereka berpegang teguh kepada tali Allah dan tidak kebanyakan bergantung kepada makhluk. Wa tayaqanu lan padha ngiyakini sapa akhyar bi ayatillah taala kelan pira-pira ayat Allah taala. Wa absaru lan padha nyawang sapa akhyar tariqahu ing dalane Allah. Falam yaltafitu mongko ora padha mingu sapa akhyar ila wasawisi syaitani maring pira-pira godane setan wala khalqil lan makhluk wan nafsi lan hawa nafsu. Ya. Mereka fokus memusatkan perhatian pada jalan Allah, mereka yakin kepada ayat-ayat Allah dan fokus memusatkan perhatian pada jalan Allah dan mereka tidak menoleh, artinya tidak memperdulikan kepada godaan-godaan setan dan godaan makhluk maupun godaan dari hawa nafsunya sendiri. Ya, faida waswasa mongko nalikane nggodha
lahum maring akhyar sapa seton sawijining setan au nafsun utawa hawa nafsu au insanun utawa sawijining manungsa bisaen kelawan suwi-wiji kamu jumeneng sapa akhyar mahu sertane setan utawa nafsu utawa insan bil munaqasati kelawan menentang kelawan membantah ya munaqasah itu membantah ya mungkin nggone IAIN niku saiki dadi UIN itu ujian skripsi itu apa diistilahkan dengan munaqasyah. Kenapa? Karena mahasiswa yang mau lulus ini harus membuat karya tulis dan kemudian dia mempertahankannya di hadapan dosen-dosen. Dosen-dosen itu membantah pikiran-pikiran yang dia tulis di dalam karya tulisnya itu dan dia harus mempertahankan diri. Munaqasyah itu membantah, menentang, ya. Menentang. Wal mudafa'atilan nurak, wal mukhalafatilan nulayani. Menyelisihi hatta walla sehingga mengu ya sapa al khalqu makhluk anhum saking akhyar wa tazalalan menyingkir anhum saking akhyar sapa asyetonu setan ya wang qadat lan dadi manut lahum maring akhyar apa an nafsu hawa nafsu wastaqama lan dadi jejeg lahum kedue akhyar apa at-tariqu dalan al mustaqimu kang jejeg alama ya al mustaqim kang jejeg titik ya. Nah. Ya, orang-orang terpilih itu mereka apabila setan atau nafsu atau seseorang menggoda mereka, ya mereka tidak menyerah. Mereka menentang, menolak dan menyelisihinya sehingga makhluk yang menggodanya itu lalu ya pergi karena tidak berhasil lalu menyerah dan meninggalkannya. Begitu juga setan kemudian karena tidak berhasil menggoda, setannya yang menyingkir dan hawa nafsunya juga menjadi menurut kepadanya. Ya. Dan sehingga dia bisa menegakkan jalan yang lurus, beristiqomah di jalan yang lurus. Dia bisa beristiqomah di jalan yang lurus. Ya ngene iku alama hale ngatasé dasar barang dzukira kang den tutur pema'an Ibrahim bin Adham sange Ibrahim bin Adham rahimahullah ya ana ustuda Ibrahim bin Adham iku lamma aroda nalikane ngersakake sapa Ibrahim bin Adham ayyadkhula yen to mlebu sapa Ibrahim albadiyata ing ora-ora atahu nekani ing Ibrahim sapa asyaitonu setan fakhawafahu moko meden-medeni sapa setan hu ing Ibrahim bin Adham bi anna hadhi oleh meden-medeni piye bi anna hadhi istune iki iku badiyatun ora muhlikatun kang binasaake padang pasir yang berbahaya wala zadalan ora ana sangu iku mujud ma'aka sertane sira wala sababal ora ana srana iku maujud fa azama mongko ya Ibrahim bin Adham ini suatu kali dia ingin melakukan perjalanan memasuki padang pasir. Nah, pada saat dia mau masuk padang pasir itu datang setan dan setan berkata kepadanya, "Ini padang pasir yang berbahaya loh ini. Ini banyak orang masuk ke padang pasir ini dan enggak bisa kembali. Padang pasir yang berbahaya ini. Berat sekali ini. Lah, sampean masuk ke sini enggak bawa bekal, enggak bawa sarana apapun itu gimana?" Fa'azama mongko bertekad nguatake keinginan nguatake kehendak bertekad sapa Ibrahim bin Adham ala nafsi ing ngatasé awak dhewe Ibrahim bin Adham rahimahullah ya ayak ta'a ing yen to ngliwati sapa Ibrahim albadiyata ing ora-ora ala tajarrudi ing atase mligine Ibrahim ya zalika ing mengkono-mengkono sangu maka dia kemudian meneguhkan tekadnya Ibrahim bin Adham ini untuk menempuh padang pasir itu dengan kesendiriannya tanpa bekal dan tanpa sarana apapun itu
dengan tajarrudnya. Tajarrud itu artinya sendirian tanpa apapun. Sepi ya, sepi dari apapun. Itu tajarrud. Wa layak ta'aha lan yen to orang liwati bertekad untuk masuk melewati menempuh padang pasir tanpa bekal dan tanpa apapun, dan dia juga bertekad untuk alayak ta'aha yen to orang liwati sapa Ibrahim ing badiah ing ora-ora hatta yusolli sehingga salat sapa Ibrahim tahta kulli milin ing dalem sak ngisore saben-saben mil, jadi pada setiap milnya min amyaliha saing pira-pira mile badiah salat alfa rakaatin ing 1000 rakaat. Kecuali bertekad masuk tanpa bekal, beliau juga bertekad bahwa setiap mil beliau harus sholat 1000 rakaat setiap milnya. Satu mil itu kira-kira 1 kilo lebih sedikit, 1, sekian kilo. Lali aku. Pokoknya 1, sekian, 1 kilo lebih. Kalau tidak salah 1,2 atau berapa. Pokoknya 1 kilo lebih itu 1 mil. Di setiap mil harus sholat 1000 rakaat. Nah, ya, itu tekadnya Ibrahim bin Adham. Nah, wa qama lan jumeneng sapa Ibrahim bima kelawan barang azama kang bertekad sapa Ibrahim alaihi ngatasé ma. Ya, maka dia pun kemudian melaksanakan tekadnya itu. Beliau melaksanakan tekadnya itu. Wa baqiyalan langgeng sapa Ibrahim fil badiyati ing dalem mororo isnatai asyrata sanatan ing dalam 12 tahun. Sehingga beliau berada di tengah-tengah padang pasir itu selama 12 tahun. Nah, lah piye wong saben 1 mil, 1 mil itu kira-kira sekilo lebih sedikit lah. Nah, ini tekan alun-alun itu piro? Sekilo ana. Ya kira-kira sak mono iku, punjul sithik. Setiap 1 mil harus sholat 1000 rakaat. Ya 12 tahun ning padang pasir 12 tahun. 12 tahun beliau berada di tengah-tengah padang pasir itu. Ya, hatta ar-Rasyida sehingga sedune ar-Rasyid iku Khalifah Harun ar-Rasyid zaman itu. Salah seorang khalifah dari dinasti Abbasiyah. Harun ar-Rasyid iku hajja tindak haji sapa Harun ar-Rasyid fi ba'di tilka sinina ing dalam sebagian mengkono-kono tahun di antara tengah-tengah 12 tahun itu faraahu mongko weruh sapa Harun ar-Rasyid ing Ibrahim bin Adham tahtamilin ing dalam sak ngisore sawijining mil, di salah satu mil di mana dia berhenti yusolli iku salat sapa Ibrahim. Sehingga pada suatu ketika di tengah-tengah 12 tahun itu Khalifah Harun ar-Rasyid melakukan perjalanan haji dan ketemu melihat Ibrahim bin Adham sedang sholat di tengah-tengah padang pasir itu. Faqila moko den aturake lahu maring Harun ar-Rasyid, bawahannya lapor kepada Harun ar-Rasyid. Hadza utawi niki niku Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham yusolli khale salat sapa Ibrahim bin Adham. Loh khalifah itu ada Ibrahim bin Adham sedang salat itu di situ. Fa atahu moko nekani sapa Harun ar-Rasyid ing Ibrahim bin Adham. Faqala moko matur sapa Harun ar-Rasyid lahu maring Ibrahim bin Adham. Kaifa tajiduka ya Abu Ishaq? Abu Ishaq iku kunyae Ibrahim bin Adham. Kaifa tajiduka? Kaifa kepriye tajidu nemu panjenengan ka ing awak panjenengan ngono. Cara kene apa kabar? Apa kabar wahai Abu Ishaq? Pripun kabare? Mbah Abu Ishaq ya. Fa'an sa'amangka tumandang sapa Ibrahim bin Adham yaqulu ngendika sapa Ibrahim. Nuraqi audunyana
bitamziqi dinina fala dinuna yabqa wala man nuraqqi'u fatuba li 'abdin asarallaha rabbahu wajada bidunyahu lima yatawaqqa'u. Nuraqqi'u nambal-nambal sapa kita dunyana ing dunya kita bitamziki dinina kelawan nyuwek-nyuwek agama kita. Kita menambal kebutuhan dunia kita dengan menyobek-nyobek agama kita. Faladinuna mongko ora uta agama kita iku yapqa langgeng apa dinuna wala malan ora nek barang nuraqqi'u kang nambal-nambal sapa kita. Karena itu maka agama kita juga rusak, agama kita hancur, tidak lestari. Begitu juga dunia yang kita tambal-tambal itu juga rusak juga, tidak lestari juga. Wah gini, kalau kita bangun narasi berdasarkan sejarah peradaban, wah jero iki kan. Jero. Ini sepintas saja bahwa kita ini selama ini kita membanggakan prestasi dari masa-masa yang kita sebut sebagai masa-masa keemasan Islam, the golden era of Islamic civilization. Mudeng borak kowe. Masa keemasan dari peradaban Islam. Dengan lahirnya macam-macam hasil karya berskala peradaban di dalam ilmu pengetahuan, macam-macam. Ya. Ada karya dalam banyak sekali penemuan-penemuan sains, ilmu pengetahuan yang pertama kali dihasilkan pada masa keemasan peradaban Islam, yaitu pada era-era dinasti Abbasiyah. Wono sapa Fakhrul Razi, wono Ibnu Sina, Al-Khwarizmi, banyak sekali. Ya, yang filsafat astronomi, kedokteran, macam-macam teknologi baru ditemukan pada waktu itu, termasuk kamera barang. Tapi kalau kita perhatikan, ini mohon maaf, sing krungu menawa akeh sing tersinggung iki. Mohon maaf. Prestasi peradaban pada masa itu adalah peradaban material. Kejayaan yang kita bangga-banggakan dari masa keemasan peradaban Islam itu adalah peradaban material, peradaban fisik. Kedokteran, astronomi material, apalagi teknik material, fisika material, soal material. Bukan peradaban spiritual, bukan peradaban spiritual. Sehingga orang-orang kayak Ibrahim bin Adham ini ya banyak wali-wali besar pada waktu itu. Mereka itu pada zamannya adalah orang-orang aneh, orang-orang yang menyelisih zaman. Karena zaman itu adalah zaman material yang besar-besaran, sedangkan mereka ini menempuh jalan spiritual. Ini yang harus kita sadari. Ya. Nah kalau orang-orang Barat menyebut Aufklärung Enlightenment itu abad pertengahan, abad ke-15an Masehi. Ya. Saya bilang itu Aufklärungnya Eropa. Abad pencerahannya Eropa, karena Eropa sebelum itu Eropa klenik, gugon-tugon dan sebagainya itu. Sebelum itu. Kalau Aufklärungnya Islam ya zaman Abbasiyah ini. Itu bahasa pencerahan Islam, tapi pencerahan material. Dan dari situ terbawa peradaban umat manusia ini setelah kira-kira 10 abad kemudian menjadi peradaban yang enggak karu-karuan seperti sekarang ini. Dan sekarang orang mulai berpikir bahwa kita membutuhkan peradaban spiritual. Ya bukan hanya material, tapi yang spiritual.
Dan tiba-tiba orang menyadari, loh, ternyata peradaban Islam Nusantara ini peradaban spiritual. Oh, piye cecel. Oh, wong ora gelem sinau rene ora temu. Mudeng karepmu ora karepmu. Ya, fatuba mongko utawi kebegjan, keberuntungan yang besar iku li abdin tetep kedue kawula asaro kang milih sapa kawula Allah ing Gusti Allah rebau ing pangerane hale dadi pangerane abet wajadalan lomo sapa abet bidunyahu kelan dunyane abet lima krana arahe barang ya tawakkau kang nguwatirake sapa abet. Beruntunglah hamba yang memilih Allah sebagai Tuhannya dan kemudian dia bermurah hati dengan milik duniawinya, ya, dengan milik duniawinya karena khawatir, karena apa yang dia khawatirkan itu apa? Akhirat. Karena khawatir kepada akhirat, maka dia murah hati dengan kepemilikan dunianya. Wa an ba'd salihina lan saking sebagiane wong saleh rahimahullah ana ustune ba'd salihin niku kana ana sapa ba'd salihin niku ba'dil bawadi dalam sebagiane pira-pira ora-ora ya, bawadi itu jamak dari badiah. Fawaswasa mengko nggodha ngridu lahum maring ba'd salihin sapa setan bi annaka oleh ngridu piye munine bi annaka kelan stune sira iku mutajarridun wong kang meligi, orang wong kang tajarrud, ya, wong kang tajarrud, meligi tidak mau bawa apa-apa, itu tajarrud. Waji utawi iki iku badiatun ora-ora muhlikatun kang binasaake. La umrona orana keramaian iku maujud ya ing dalem badiah. Walana salam ora menungso iku maujud. Ya. Setan menggoda ada seorang soleh, ya, dia mau masuk, dia berada di dalam salah satu padang pasir, kemudian setan menggodanya, mengatakan kepadanya, kamu kok tidak bawa apa-apa, sendirian tajarrud itu gimana? Ini padang pasir yang berbahaya, tidak ada tempat ramai, tidak ada manusia sama sekali di sini. Ya, fa'azama mongko bertekad sapa ba'du sholihin ala nafsi ing atase awake dhewe ba'du sholihin bi ayam dia kelan yen to nerusake sapa ba'du sholihin ala tajarrudi ing atase tajarrute ba'du sholihin. Wa ayat trukalan yen to ninggal sapa sholihin atoriqa ing dalane wong akeh, dalane wong rame. Hatta layak huda sehingga orang ngalap sapa ba'du sholihin menan nasi sayang menungso, orang ngalap supaya ora iso ngalap apa-apa saka menungso. Wala yakulan ora mangan sapa ba'du sholihin saean ing suci-suci hatta yaj'ala sehingga den dadekake apa syek fi famhi ing dalem apa ing dalam tutuke ba'du sholihin, tutuk fam. Ya, bahasa Jawa itu ada kromo apa jenenge ana kromo ngoko, ana kromo madya, ana kromo inggil. Bahasa Papua ada kan. Jadi kalau kita bicara kepada orang yang lebih tua atau orang yang kita muliakan itu kita harus pakai kromo inggil, nggak bisa pakai basa ngoko, nggak bisa kowe, nggak bisa. Harus panjenengan. Cangkem itu nggak bisa, tutuk itu basa kromo inggilnya cangkem itu tutuk. Itu wono satu kisah yang jadi pelajaran penting supaya orang itu pertama jangan mengganggu orang yang sedang sibuk. Kedua, jangan menuruti rasa jengkel. Ono kiai lagi nulis kitab, sibuk nulis kitab. Zaman kuno itu pulpennya enggak kayak sekarang kan, itu pakai pena yang ditutulkan ke mangsi. Tulkan ke mangsi itu ke tinta, tulkan terus pakai nulis gitu. Nah, terus tengah-tengah nulis gitu ada santrinya tiba-tiba datang, nuwun sewu yai. Kiainya masih sibuk. Ini orang itu kalau sedang banyak ide itu tidak bisa
ndak bisa disela-selani. Nulis terus. Tetep nulis. Nuwun sewu Yai. Tetep nulis. Santri ini ngoyok terus, nuwun sewu Yai. Apa? Pareng matur. Kan krama inggilipun cangkem menika napa? Kiai ini kan mangkel. Mungkin lagi sibuk nulis bab ilmu berat ya, takoki krama inggile cangkem. Jengkel kiai ini. Cocot dari kiai ini. Saking jengkele cocot ngono iki. Selesai anun sewu kiai nganu. Cocot panjenengan kiki kepangsi. Ya dia padet santri dari muni krama inggile cangkem cocot. Cocot panjenengan kenging mangsi yai. Ya, hatta yujala. Sehingga den dadekake ora iki apa jenenge fa'il apa fa'ile ora syekh, naibul fa'ile ora syekh, tapi burine. Hatta yujala sehingga den dadekake fi fahimi ing dalam tutu ibadus sholihin apa asamnu minyak samin wal asalu lan apa jenenge wal asalu lan madu. Ya, summa adalah nuli menggok sapa ba'du sholihin yani syar'i sayang dalan gede. Marhalan liwat sapa ba'du sholihin ala wajhi ing atase arahe ba'du sholihin saihatan hale mlaku. Saihan hale mlaku. Ya. Ini ada orang soleh yang sedang mau menempuh perjalanan masuk ke padang pasir, kemudian digoda setan. Loh, kamu ini sendirian loh, kamu ini padang pasir yang bahaya loh. Kamu kok nggak bawa apa-apa, ini gimana ini? Nah, dia tahu ini godaan setan, lalu dia meneguhkan tekad, "Dak, pokoknya kalau begitu aku ya, karena tadi setan itu menggodanya gitu, ini ndak ada tempat ramai loh di padang pasir ini. Ndak ada orang sama sekali." Namun dia malah caranya melawan setan itu justru melakukan kebalikannya. Dia tidak mau lewat jalan yang biasa ditempuh orang. Dia masuk keluar dari jalan yang ditempuh orang. Ya. Di tengah padang pasir itu biasanya tetap ada jalan yang biasa menjadi tempat orang lewat. Nah, dia justru keluar dari situ supaya tidak ketemu orang. Dia mau, kalau gitu aku nggak mau lewat situ, nanti ketemu orang, biar nggak ketemu orang sama sekali. Lewat jalan, keluar dari jalan besar supaya nggak ketemu orang sama sekali. Dan dia mengatakan, aku tidak akan makan kecuali ada minyak atau madu yang dimasukkan ke mulutku oleh orang lain. Kecuali ada orang memasukkan minyak atau madu ke dalam mulutku, aku tidak akan makan apa-apa. Dia bertekad begitu. Ya Allah, ada orang. Qala ngendika sapa ba'du sholihin rahimahullah, fasirtu mongko mlaku sapa ingsun masyaallahu ma ing barang sak kang ngersakake sapa Allah Gusti Allah. Faizan mongko nuli dumadaan ya biqafilatin kepethuk ingsun kelawan sawijining kafilah. Kafilah itu rombongan rombongan dagang. Kafilah itu rombongan dagang, maka atau rombongan orang yang sedang melakukan perjalanan itu kafilah. Memang pada masa lalu biasanya orang melakukan perjalanan, umumnya orang itu melakukan perjalanan secara berombongan. Ya karena ada banyak bahaya di jalan. Nah, rombongan yang sedang bepergian namanya kafilah. Karena pada zaman dulu itu biasanya orang pakai unta. Mulane oleh maknani cara santri kuno maknane kafilah ontan-ontan. Ontan-ontan mergo ana unta pirang-pirang. Nah saiki ya bis-bisan mbah apa ngono. Kalau dulu memang pakai unta. Ya, kafilah.
ketemu dengan satu kafilah. Qad adallat kan wis teman-teman wis kesasar sapa kafilah atoriko ing dalan. Wa hum halate kafilah iku yasiruna padha mlaku sapa kafilah. Ya. Dia bertemu dengan melihat Ba'du Shalihin ini, orang soleh ini melihat ada kafilah yang sedang tersesat. Karena ini kan dia keluar dari jalan besar ini, jalan yang biasa. Oh, dia ada kafilah yang ternyata di situ sedang tersesat kafilah itu. Dan mereka terus berjalan, tersesat tapi terus berjalan kafilah ini. Falamma absartuhum mongko nalikane ningali ingsun hum ing kafilah, Roma itu balangake sapa ingsun binafsi kelawan awake dhewe ingsun ila ardi bareng bumi. Begitu melihat kafilah itu orang soleh langsung ambruk dia menjatuhkan dirinya ke pasir. Bruk. Kenapa kok begitu? La'allahu menawa kafilah iku layu sirunani ora padha ningali sapa kafilah ingsun supaya ndak terlihat oleh kafilah. Jadi maunya sembunyi dari kafilah itu. Dia menjatuhkan dirinya ke tanah, tiarap di tanah, dia tiarap supaya tidak terlihat oleh kafilah yang ketemu itu. Kenapa? Ya karena tadi dia sudah bertekad aku mau keluar dari jalan besar supaya tidak ketemu orang sama sekali. Maka ketika dia ketemu dengan kafilah ini, dia sengaja tiarap menyembunyikan diri supaya tidak terlihat. Ya. Fasayyarahum mongko nglakokake hum ing kafilah sapa Allah azza wa jalla Gusti Allah azza wa jalla hatta waqafu sehingga mandek sapa kafilah aliyah ing atase ingsun. Lah wis sudah sembunyi begitu, kok Gusti Allah itu dilallahnya itu. Gusti Allah itu membuat mereka berjalan melewati orang soleh ini, bahkan berhenti di dekat orang soleh itu, kafilahnya ini. Fagomat tu mongko ngeremake sapa ingsun aina-ainaya yang mripate merem. Oh soleh iki orang soleh ini kemudian memejamkan kedua matanya, ngeremake ingsun ainaya yang mripat loro ingsun. Fadanu mongko nyedaki sapa kafilah mini saing ingsun. Fak wa qalan ngucap sapa kafilah haza utawi iki kumpung kotiun wong kang apa jenenge wong kang kepegot dalam arti kehabisan bekal mung kotek ini orang yang terputus dari perjalanannya karena kehabisan bekal itu mung kotek. Ghusya alaihi kang pingsan kang semaput sapa haza minal ju'i sebab ngeleh wal adsi lan ngorong. Ya. Ini ada orang yang kehabisan bekal ini dia pingsan di sini karena kelaparan dan kehausan ini. Kata kafilah tadi. Fahatu mongko nekakno sira, nggawa mrene sira. Ya. Fatu mongko nggawa mrene sira kabeh samnan ing minyak wa asalan lan madu. Ya, naj'alhu mongko dadekake kita hu ing minyak lan madu fihi ing dalem cangkeme wong iki. Allahu menawa hadza iku yafiku siuman sapa hadza. Ini orang kelaparan ini bawakan minyak sama madu sini. Coba kita suapkan ke mulutnya. Mungkin dia supaya dia bisa siuman ini. Belum mati orangnya ini, pingsan aja ini karena kelaparan. Ambilkan minyak sama madu sini, masukkan mulutnya supaya siuman. Ya. Fa'atu mongko nekakake sapa kafilah bisa manen kelawan minyak wa asalin lan madu. Kemudian dibawakanlah minyak dan madu. Lah dibawakan minyak dan madu itu fasadatu moko nutup ingsun ya nutup ingsun fami ing cangkem ingsun wa asnani lan pira-pira untu ingsun ketika dibawakan minyak dan madu ini malah geget mulutnya itu dibingkem malam enggak mau buka dia enggak mau buka mulut mau disuapi. Fatu moko nekake sapa kafilah bisikinan kelawan peso. Yo alijuna nyongkel sapa kafilah disuk.
Fami ing cangkem ingsun. Ya Allah. Hatta yaftahuhu sehingga buka sapa qafilahu ing cangkem. Ya, dia menutup mulut dan giginya. Enggak bukan sampai dibawakan pisau, dicongkel pakai pisau. Mulutnya dicongkel pakai pisau sampai bisa buka, ya. Bareng buka terus fadohek tuh. Mongko guyu sapa eksane. Kudu guyu dhewe. Ya. Mongko guyu sapa ingsun fafatahtu. Mongko buka sapa ingsun. Apa? Buka sapa ingsun apa iku? Fami ngono sing enak ya. Kok alif iku apa terusan mulai maca. Fami ngono ae. Fafatahtu mongko buka ingsun fami ing cangkem ingsun. Bareng dicongkel itu ketawa terus buka mulutnya. Falam maro'au mongko nalikan ningali sapa qafilah dalika ing mengkono-mengkono kejadian minni saing ingsun qalu padha ngucap sapa qafilah. Panjenengan datang. Ya kan. Ini orang-orang aneh loh Bang, orang aneh waktu itu. Majnun datang. Iku wong gendeng ngantatane sira. Wong gendeng iki. Kudu ngucap sapa ingsun, la ora walhamdulillah taala. Alhamdulillah aku ora gendeng aku. Ora gendeng. Enggak, aku ini enggak gendeng. Wa akbartuhum lan critane sapa ingsun hum ing qafilah bibadima kelan sebagiane barang jaro kang lumaku pema li kedue ingsun li maring ingsun ngono ma'asyaitoni sertane setan. Maka kemudian beliau menceritakan apa yang terjadi antara dia dengan setan. Dia digoda setan begitu, maka dia sengaja bertekad untuk menyelisihinya, melakukan kebalikan dari bujukan setan itu. Fata'ajabu mongko padha gawok sapa qafilah min zalika saya mengkono-mengkono cerita. Ngono ngene mbiyen niku ya Allah. Naam. Ya Allah. Nah ada begitu. Ya, ibu iku Muhsinah binti Soimuri bin Siraj bin Umar. Jadi mbah ibu itu jenenge Mbah Sirat. Mbah Sirat itu putrane Mbah Umar. Canggahe ibu jenenge Mbah Umar. Mbah Umar iku sing aku nalika abah wis kapundhut mungkin 1-2 tahun kemudian. Aku kan wis mancak kiai aku misalnya. Aku begitu abah kapundhut langsung dadi kiai kok aku. Asale ya trimo Gus ngono ae. Aku mancak kiai. Nah, sekali suatu ketika itu ada Pak Li ibu, pamannya ibu namanya Mbah Muromi Solo 3 itu. Tilek ke sini emang ahli silaturahim Mbah Muromi. Datang untuk nengok saya di sini. Saya temui, aku olehku nemoni nganggo pacaan kiai ngene iki. Nemoni Mbah Muromi. Mbah Muromi pinarak terus aku diingeti saka pucuk pupluk nganti tekan ngisor jeneng. Mejem. Mbah Muromi. Kowe iku umpamane dhuwur-dhuwurmu ora wong tirakat dadi apa kowe iku. Jare muni ngono Mbah Muromi. Kamu itu kalau pendahulumu bukan orang tirakat jadi apa kamu itu? Mbah Muromi. Nah, lalu ada riwayat Mbah Umar itu ayahnya Mbah Sirat itu dulu tirakatnya itu puasa terus. Lalu beliau itu
apa namanya, caranya berpuasa itu gimana? Beliau menaruh nasi di dalam kantong kecil itu, lalu digantungkan di pintu. Nah, itu nanti kalau mau sahur, itu beliau berdiri di bawah pintu itu, ndangak, terus itu dibolongi sedikit gitu, dilubangi sedikit bawahnya, lalu di kantongan diketuk 3 kali, tuk tuk tuk, nasi yang jatuh yaitu sahurnya. Lalu minum seteguk air, sudah. Nanti buka puasa ya begitu, ketuk 3 kali, tuk tuk tuk, yang jatuh yaitu bukanya. Ditambah air seteguk. Itu beliau lakukan dalam waktu yang lama. Itu tirakatnya orang-orang zaman kuno itu. Jadi kalau ada yang begini-begini ini ya memang waktu itu seperti itu. Gitu. Ya sing bejo ya sing keri-keri ngene iki kan karek nunut. Orang untuk undangan iso melok. Ya. Ini orang-orang yang memang mereka mau melawan, betul-betul mau melawan setan betul. Dengan melakukan apapun kebalikan dari bujukan setan itu. Nah, wa an ba'di masyayikhina lan saing sebagian guru-guru ingsun Imam Ghazali rahimahullah qala rahimahumullah qala ngendika sapa ba'dus masyayikhina piye ngendikane, ada gurunya Imam Ghazali yang bercerita ya. Nazaltu leren sapa ingsun fi ba'di asfari ing dalam sebagiane pira-pira lelungan ingsun fi ayami ta'limi dalam pira dinane mulang. Mulang cara kuno itu seperti yang saya ceritakan tempo hari tentang Mbah Maksum. Ini mulang cara kuno ini memang ya ndak buka pondok kayak begini. Ya, dulu itu. Pondok pesantren ini akarnya bukan dari tradisi Timur Tengah, ndak ada kayak begini, ndak ada Timur Tengah. Ya. Akar dari pondok pesantren itu dari Nusantara. Selain di Nusantara ndak ada kayak begini nih. Ya, nah ini salah seorang gurunya Imam Ghazali yang mengajar kemana-mana sehingga harus melakukan perjalanan ke sana kemari untuk mengajar. Ya, nah kemudian beliau mampir leren masjidan ing sawijining masjid baidan kang adoh anin nasi saing menungso. Wa kuntulan ana sapa ingsun iku mutajarridan tajarrud, ndak bawa bekal, ndak bawa apa-apa. Ya, ala adati auliyaina ing atase kebiasaane wali-wali kita. Salah seorang gurunya Imam Ghazali bercerita suatu kali aku sedang melakukan perjalanan untuk mengajar dan aku berhenti di satu masjid yang jauh dari kampung yang terpencil, sedangkan aku tidak membawa bekal apapun. Aku bertajarrud seperti kebiasaan wali-wali kita. Fawaswasa mongko ngridu ilayya maring ingsun sapa asyaitonu setan. Maka setan kemudian menggodaku. Apa kata setan? Bi anna hadza masjidun ba'idun anin nas. Kelawan sedune iki iku masjidun masjid ba'idun kang ado anin nas saing menungso. Lausir talamun lunga sira ila masjidin maring sawijining masjid baenan nasi kang tetep ing dalem antarané menungso, laro aka mongko yekti weruh ing sira sapa ahluhu penduduke masjid. Wa qaum lan jumeneng sapa alu bi kifayatika kelawan nyukupi sira. Setan setannya itu menggoda kok berhenti kok di sini? Ini masjid jauh dari orang yang terpencil, enggak ada siapa-siapa. Sampean enggak bawa bekal sama sekali begitu. Sampean kalau mau jalan sedikit situ loh, masuk kampung sana itu loh. Nanti berhenti di masjid kampung sana. Yang ada banyak penduduknya di sana. Nanti kan orang-orang bisa ngelihat sampean dan lalu sampean nanti akan diberi apa yang sampean butuhkan akan diberi oleh masyarakat di sana. Ya. Fakultu mau ngucap sapa ingsun la abitu orang nginep sapa ingsun
illa hahuna kejaba ing dalem kene. Ya. Wa ala ahdillahi lan ing ngatasé perjanjiane Allah ya wa alayya ngono. Wa alayya lan iku tetep ing ngatasé ingsun ahdullahi utahe perjanjiane Allah. Artinya apa? Beliau ini membuat perjanjian dengan Allah. Beliau membuat perjanjian dengan Allah, sengaja membuat perjanjian dengan Allah. Alayya ahdullah. Perjanjian apa? Allah akula. Yaiku yen to ora mangan sapa ingsun saean ing suwi-wiji ilal halawa kejaba manisan. Halawa itu manisan. Manisan apa namanya? Itu kayak apa ya? Halawah itu seperti kue yang manis itu halawah. Kayak kue yang manis. Kadang-kadang dipakai untuk makan sebagai apa namanya? Sebagai teman makan roti. Makan roti pakai halawah supaya manis. Seperti kue atau seperti bubur yang kering. Halawah, manis. Wala akula lan yen tok ora mangan sapa ingsun hatta yudaa sehingga den selehake apa halafah fifa ing dalem cangkem ingsun lukmatan kelawan sak suapan ya lukmatan lan sak suapan kecuali di ya jadi kemudian ya untuk melawan bujukan setan ini beliau kemudian bertekad untuk menginap di masjid yang terpencil itu dan tidak akan makan apapun selain halawah hanya mau halawah. Kalau nasi nggak mau, roti nggak mau, kalau ada apa namanya daging panggang nggak mau, pokoknya kalau nggak halawah nggak mau, hanya akan makan halawah, selain halawah nggak mau. Ini membuat perjanjian dengan Allah. Aku membuat perjanjian dengan Allah, aku tidak akan makan selain halawah. Dan aku tidak makan kecuali halawah itu disuapkan ke mulutku sesuap demi sesuap. Nek kon muluk dhewe moh. Nek ora didulang moh. Aku nek ora didulangku moh mangan. Fa shallaitu mongko salat ingsun al-atamata ing salat isya. Atama itu salat isya ya. Wa laqtu lan nutup sapa ingsun al-baba ing lawang. Ya. Lawang masjid ditutup. Salat isya lawang masjid tutup. Ya. Falamma madha mengko nalikane wis kliwat apa sodrun kawitan minal laili saing bengi. Awal malam itu ya mulai habis isya sampai sekitar jam 9, jam 10, jam 12 itu tengah malam. Ketika sudah lewat awalnya malam, izan dumadaan ana utawi ingsun iku biinsanen apa jenenge ketemu sawijining wong ya duku kang notok-notok sapa insan ndodok memukul-mukul insan albaba ing lawang wa ma'ahu hale iku sertane insan sirajun utawi sentir teplok lampu ting siraj itu ya siraj itu lampu yang apa namanya yang bentuknya itu adalah sumbu dimasukkan ke dalam minyak kemudian disulut, itu namanya siraj. Cara Jawane iku biyen ana jenenge teplok. Saiki ora usum teplok. Wis mau Jawa ngerti teplok kuwi. Desa-desa iku mesti. Kutha ora usum teplok. Teplok iku siraj itu. Dia membawa lampu ini, siraj ini. Teplok itu nek ana sempronge, nek ana kacane. Kadang-kadang enggak pakai kaca. Mulane ngerti cerita dongeng Aladin tahu enggak? Aladin dan lampu wasiat, tahu kan? Itu kan lampunya itu enggak ada
enggak ada kacanya. Ya iku nek cara kene sentir. Sentir utawa uplek. Sentir, siraj. Nah, orang ini membawa lampu itu. Ya, jadi ketika sudah lewat awal malam, tiba-tiba ada orang yang mengetuk-ngetuk pintu. Orang itu membawa lampu mengetuk-ngetuk pintu. Ya. Nah, falamma kasura mongko nalikane dadi akeh apa adukku dodokan fatahtu mongko buka sapa ingsun albaba ing lawang. Ketika terus menerus dia mengetuk-ngetuk pintu, lah pikirannya gurunya Imam Ghazali, siapa yang tahu aku di sini ini? Terus siapa yang terus ngobrol-ngobrol moror ini lho, siapa yang menyempatkan diri datang ke masjid yang terpencil ini? Dan tahu dari mana dia kalau di sini ada orang? Oh, ini masjid yang terpencil. Nah, dibiarkan aja ngetuk-ngetuk itu dibiarkan terus sampai lama akhirnya dibukakan karena terus ngetuk-ngetuk pintu sampai lama. Ya. Faidan ana mongko dumadaan nuli dumadaan tau ingsun niku biajuzin ketemu kelawan wong wedok tua, perempuan tua. Maha kang iku sertane ajuz sabun utawi bocah nom. Dan ternyata yang datang itu adalah seorang perempuan tua bersama anaknya yang masih muda. Wa qad dakhalat lan teman-teman mlebu sapa ajuz fawadoat mongko nyelehake sapa ajuz baina yadaya ing dalem ngarep ingsun tobakon ing nampan minal khobisi saking jenang khobis. Khobis itu ya jenang ya. Jenang manis itu khobis. Ya, termasuk salah satu bentuk halawah ini. Ya. Kalau di Turki itu populer sekali, apa namanya lupa. Ya, manisan itu, kue yang manis sekali. Itu khobis. Ya. Khobis itu salah satu jenis halawah. Seperti bubur kering yang manis. Jenang yang manis. Wa qalat lan ngucap sapa ajuz haza syabu utawi ikilah bocah nom iku waladi anak ingsun. Sonatu gaweake ingsun lahu kedue anak, kedue waladi hadal khobisa ing ikilah khobis. Ya. Wa jara lan lumaku bainana ing dalem antarane aku lan anakku apa kalamun gunem. Fahalafa mongko sumpah sapa waladi Allah yakula ento ora mangan sapa waladi hatta yakula sing mangan mau sertane waladi sapa rajulun wong goribun kang asing. Ya. Au qalat utawa ngucap sapa ajuz hadzal ghoribu utawi ikilah wong asing. Hadza utawi iki iku al ghoribu wong asing alladzi fil masjidi kang tetep ing dalam masjid. Fakul mongko mangano sira rahimaka muga-muga ngrahmati ing sira sapa Allah Gusti Allah ya. Ya, perempuan ini ternyata membawa satu nampan yang berisi khobis. Ya, jenang yang manis. Lalu diletakkan di depan gurunya Ibrahim, gurunya Imam Ghazali ini. Depan gurunya Imam Ghazali dia mengatakan, "Ini anak muda ini anakku. Tadi itu aku bikinkan dia jenang manis ini, tapi kemudian apa jenenge? Kami itu kalau cara Jawane itu padu, saling berbantah, cekcok. Nah, di antara kami ada omong-omongan, tidak tahu omongannya apa nggak diceritakan. Sedemikian rupa sampai si anak ini bersumpah tidak akan makan kecuali bersama-sama dengan orang asing. Ini sudah dibikinkan jenang manis, tapi dia bilang aku tidak mau makan, aku hanya mau makan kalau makannya itu bersama-sama dengan orang asing. Dikatakan begitu. Ya. Atau menurut riwayat lain mengatakan bahwa perempuan itu mengatakan kepada anaknya, "Loh ini loh ada orang asing di masjid sini, sudah sekarang makan."
Anaknya disuruh makan bareng sama gurunya Imam Ghazali ini yang orang asing ini. Ya, fa akhadzat moko tumandang sapa ajus tadau nyelehake sapa ajus fi fami ing dalem cangkem ingsun lokmatan ing sak suapan. Ing sak dulangan. Wa fi fami waladiha lan ing dalem cangkeme anake ajus lokmatan ing sak dulangan hatak tafaina sehingga kecukupan sapa kita aku lan anake. Suman sorofa nuli lunga sapa ajus lan anake. Wa aglak tulan nutup sapa ingsun albaba ing lawang alaya ing atase ingsun muta'ajjiban hale gawok mimma saing barang jaro kang lumaku apa ma. Kemudian perempuan tua ini lalu menyuapkan khobis itu, sedang manis itu ke mulutnya gurunya Imam Ghazali satu suapan, lalu ke mulut anaknya satu suapan. Ya. Begitu seterusnya sampai dua-duanya kenyang. Lalu pergi mereka. Ya. Ya. Oh iso ngene iki wong saking mantepe gawe perjanjian karo Gusti Allah. Saking mantepe gawe perjanjian, mempersulit diri membuat perjanjian dengan Allah dengan hal-hal yang mempersulit dirinya sendiri. Yang tadi cerita di awal tadi aku tidak akan makan kecuali ada minyak samin dan madu diletakkan di mulutku. Nganti wis geget-geget jadi congkel nganggo peso. Yang satu bikin perjanjian dengan Allah aku tidak makan kecuali manisan, kue manis dan disuapkan kepadaku. Kalau enggak aku enggak mau makan. Lho ngono kok dituruti karo pangeran. Ya. Kenapa? Karena Allah berkehendak memberikan rezeki kepada hambanya. Itu kehendak Allah. Allah yang menjamin rezeki untuk hambanya. Naam. Fahaji bangkau tahu iki. Wallahu a'lam bissawab. Mau akhlakul muslim lak durung dilereni to.